السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس وبخير وفي رحمه ربي ان شاء الله. اول ما نبدا به والصلاه والسلام على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام. اليوم جينا مع هذه الاكله التقليديه، ندير لكم غير في الاكلات التقليديه لانها مطلوبه بزاف وطلبوها مني. سي بور سا ندير لكم فيها. هذه راح نديروا اليوم طعام ابيض وبربوشه بيضاء بالحليب بالفول وبالحليب، أكلة تاعي المفضلة. المهم نشوفوا ان شاء الله المقادير مع بعضنا. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien, Inch'Allah. Aujourd'hui, on est venu avec un plat traditionnel comme toujours. Donc ça va être du couscous blanc avec du lait. C'est un plat traditionnel de nos grands-mères aussi. Et c'est un plat franchement super bon. Moi, c'est mon plat préféré. Donc, on va le faire avec du lait, avec des fèves, des oignons, tout ça. Donc, on verra les ingrédients ensemble. هنا نشوفوا مع بعضنا المقادير البنات. هنا داز لنا حبيبات تاع بصل كما تشوفوا، 3 حبات بصل، 3 oignons avec deux piments verts, des oignons frais, la coriandre. On va avoir besoin des fèves décortiquées. فوالا. هنا عندنا ثاني الفول كما شفتوا، البصل الاخضر، الفلفل هذا، الدبشه، البصل. هنا عندنا الفول ثاني منقي. Et là, et de la tomate pelée. Sinon, parce que moi j'ai pas de la tomate fraîche, je vais prendre la tomate pelée. Vous pouvez prendre la tomate fraîche, pareil, vous la mixez dans un robot et ça fera l'affaire. Et là, moi j'ai pris la tomate pelée. انا ما عنديش الطماطيش تاع الحب، دوكو هزيت هذه الطماطم تاع لا طوماط بولي تتباع نقولوا كيما راها لداخل. هنا نصحى كيما قلت لكم الفول. هنا الطعام ثاني تاعي. Là j'ai pris du couscous, mais il faut que ça soit le couscous moyen, en fait le gros grain. Faut pas que ça soit le fin. Ça, parce que ce couscous là, on le fait avec le gros, pas le fin. هنا نشوف كما شفتوا البنات لازمنا الطعام الخشينه، ما لازمش هذيك الرقيقه، هي تجي بالخشينه، تجي خشينه حبتها كما شفتوا. هاهي وان شاء الله نبداو على بركه الله في المقادير تاعنا، في الطيب تاعنا قصدي. هنا نبدا نفرغ هذاك الطعام تاعي. Là j'ai mis 500 grammes. On a 500 grammes. Et vous mettez ce que vous voulez par rapport au nombre de familles que vous avez. Là je vais commencer à mettre un peu d'huile pour que ça ne colle pas. Je vais mettre un peu de sel. On va ندير لها شويه ملح، شويه تاع الزيت. Et en même temps j'ai mis l'eau à bouillir pour la passer à la vapeur. هنا درت الماء تاعي يغلي وراح نبدا نفور فيها التفوره الاولى. هنا كما شفتوا نشمخها شويه. نخليها تريح شويه تشرب هذاك الماء من بعد نفورها. Je vais les laisser reposer au moins 2 ou 3 minutes, le temps qu'elle absorbe l'eau. Après je vais la passer à la vapeur. Et là je vais enlever le couscous, je vais le bouillir comme ça. نحيت الطعام نيت، راح نشمخها تشمخها ولا
نخليها تنشف. وهنايا كما شفتوا نحيت كميه تاع الفول اليابس، شللته برك وراح نديرو هنا. الفوره الاولى ما درت والو، بصح الفوره الثانيه نبدا نطيب الفول هنايا وحده، ندير له غير شويه ملح ونطيبه، هذا مكان. ومن بعدها في الفوره التاليه لا راني ندوز هذه الطعام نتاعي. là les filles j'ai lavé mes fèves, vous voyez j'ai pris une petite quantité de fèves séchées, je les ai lavées et je vais la mettre dans la marmite. Je vais les faire cuire à partir de la deuxième fois de passer à la vapeur le couscous, la deuxième étape en fait. C'est là où je mets mes fèves, je vais les mettre juste avec un peu de sel, je vais les laisser cuire un petit moment et je vais passer mon couscous à la vapeur en même temps. Voilà. Je vais rajouter juste un peu de sel et je vais le laisser cuire. كما شفتوا هنا بعد ما نشف لي هذاك الطعام راح ندير له شويه تاع الزيت ونعاود نفورو فوق الفول هذاك اللي لحتو. Là, je vais passer mon couscous juste à la vapeur juste après avoir mis mes fèves avec un peu de sel. Voilà. أنا راح نحط الطعام تاعي بعد ما فارت كما شفتوا، نشمعها ونخليها تنشف. Là j'ai enlevé mon couscous, je l'ai mouillé un petit peu, à peu près un demi-verre d'eau, et je vais le laisser 5 minutes, le temps qu'il boit l'eau. Et là mes fèves sont mi-cuisson. هنا الفول تاعي كما شفتوا البنات عاد نص طياب، راح نديرو هذيك البصل اللي قطعتها كما شفتوا هكا وفلفل حار، وراح نزيدهم على هذاك الفول. Je vais rajouter mes oignons avec le piment. Et là il manque un petit peu d'eau, je vais en rajouter un tout petit peu, il faut pas mettre trop d'eau, il faut pas qu'elle soit trop tiède. Je vais rajouter la tomate. طماطيش هنا ميكسيتها كما قلت لكم البنات في الروبو. نزيد لها هنايا شويه ماء بس كاينه خصها ما لازمش تعود فيها الماء بزاف، تجيكم ماء بزاف تعود ماهيش بنينه. وهنا نديروا لها شويه تاع حبه حلاوه، شويه كزبر، هذا هو الدوزان تاعها. شفتوا القوام تاعها. انا نخليها تغلي. هنا راح ندير لها شويه حبه حلاوه. هنا ما عنديش الكزبر البنات، ندير لها غير شويه تاع حبه حلاوه، نزيد لها شويه تاع راس الحانوت، راس المغرف برك بس ما عنديش الكزبر. فوالا ونخليها تغلي. وهنا ندير لها شويه تاع الزيت كما شفتوا. نعاود نفورها فوق هذاك الدوزان اللي درتو، الفوره الاخيره. et je vais la remettre à la vapeur
pour la dernière fois. Après avoir mis tous mes ingrédients. Voilà, هذه هي الطعام. Voilà, une fois terminé, passer le couscous à la vapeur. Je vais rajouter un peu d'huile et ça sera terminé. كما تشوفوا هنا بعد ما طاب لي هذاك الفول راح ندير البصل الاخضر، نديرو غير في الاخر باش يقعد لي مليح ما يطيبش بزاف. Là, en dernier, une fois que les fèves sont cuits, je vais rajouter mes oignons nouveaux. Voilà. Juste comme ça, il ne faut pas qu'il y ait trop de sauce. Comme vous voyez, il faut qu'elle soit un peu épaisse. Voilà. Et je vais éteindre. هنا نطفي عليها البنات وندير لها الحليب. هنا راح ندير لها شويه دبشه. Je vais rajouter un peu de coriandre. Et à la fin, je rajoute du lait. Voilà, je ne sais pas si vous voyez la consistance. هذه هي طعام أبيض بالحليب أو بربوشة بالحليب. هذه هي الطعام تاعنا. شفتوا لاصوص كيفاش طابت. المرقه نتاعنا راح نسقوها. لا on va commencer à dresser. شفتوا كيفاه تجي خاثره. شفتوا كيفاه تجي مازوش تجي مازوش تكثروا لها الماء. هذه هي البربوشه بيضاء الجلاليه نتاعنا. ان شاء الله تعجبكم يا البنات وتجمجموا لي وتقولوا لي في الكومونتير الا عجبتكم ولا لا. Voilà, ça c'est le couscous blanc au lait jalali. Ça c'est un plat traditionnel de Biskra, sud-est de l'Algérie. J'espère que vous allez aimer cette vidéo et n'oubliez pas de liker, de vous abonner si vous n'êtes pas abonné et je vous dis à bientôt Inch'Allah. هذه هي البنات، هذه هي بربوشة بالحليب الجلالية. ان شاء الله تعجبكم وتجربوها وما تنسونيش يا البنات، واللي ماهوش ابوني ونقول لكم كامل مرحبا بكم اللي ما مش مشتركين معايا في القناه، ونقول لكم مع السلامه. لا بروشين ان شاء الله حبوباتي، مع السلامه.